KBC ramma magam dap kawn woi awn ai hte galaw nga ai Mali Lang ngu na ramma ningbaw ningla, shatsam shajat sharin lamang rai nga ai Ram Prat Shana Education and Leadership Program jawng hpe April 25 ya shani jawng hpaw akyu hpyi hpawng hpe na ya RCEF sharin ginra hta galaw la lu sai re hpe chye lu ai. Ram Prat Shana jawng hpe Covid ana zinli a majaw jawng hpe lahkawng ning daram pat kau ra ai hte ana zinli masa loi zi mat ai hpang she kalang bai lu hpaw ai re, RCEF hta sharin nga ai a yaw shada lam ni hpe jawng a director Sara Lasi Gumjat Naw kawn ya na zawn tsun ai. Ndai jawng gaw gaw, ramma ni chye ging ai English hpaji hpe madung tawn nna, ningbaw ningla hpaji hte KBC makam hkringhtawng hpe sharin ginlen ya nga ai jawng re. Ndai jawng kaw na awng pru wa ai jawng ma ni gaw, langai, Karai mungga hta myit masin gumhkrang wenyi gumhpan wa ai ni, lahkawng, wuhpung wuhpawng hpe daw jau chye ai ningbaw ningla ni, masum, madang tsaw ai hpaji ni hpe matut hkaja lu ai ni, mali, kambau magam bungli ni hta shang tsap lu ai ramma ni tai wa lu na matu, myit shingran let, atsam shajat sharin jahpat ya nga ai jawng re. Ram Prat Shana Education and Leadership Program jawng hpe hpaji sharawt amyu sha yawng lawt ngu ai masing kata hpaw sharin sa wa ai hta, English hpe madung dat ai hte, kaga sharin ginhpan ni sharin ya nga ai re hte, ndai jawng hta tsang shi htai da sai ni hte, awng da sai asak 18 ning 25 ning lapran na, myit lawm ai ramma ni hpe sharin ya nga ai rai nna, sharin aten hpe shata 6 masat da ai re hpe mung chye lu ai. RCEF jawng hpe shata 6 tup yup sha sharin sa wa ai re hte, shaning shagu law dik ramma marai 30 hpe hkap la let sharin ya nga ai rai nna, dai ning na RCEF batch mali hta naw sharin hkam la mayu ai ramma ni nga ai rai yang, ndai bat laman matut mahkai wa mai ai lam mung chye lu ai.